Batang 90s kayo kadi, iti Baguio City, papapigsaan ti may sa grupo ti inline skates para kadagiti agtutubo gaputa arig na nalipatanan ti syudad. Kikidawan pa ti grupo ti suporta ti lokal a gobyerno kadakwada kas iti ipapaayda iti daduma akita ti sports. Ada detalya ni PTV UC intern Christian kanina. Iti Baguio City, ininot ang may subsubli iti ayam nga inline skates iti Baguio City Skating Rink iti Burnham Park. Tinasao nga ayam kat nagbali na pagliwliwaan dagiti agtutubo iti dekada 90 aging ga iti maudi apaset ti 2019 iti lokalidad. Kas kadagiti daduma akita ti sports ti inline skates kat makaipaay iti nagpaiduma a relaxation iti bagi no nakairwaman nga ehersisyo. Freestyle pay daytoy nga ayam gaputa mabalin amang putar ti masaknan iti bukod na tricks ken style. Sigon ni Mark Julius, professional inline skater ken maysa a coach, na idumduma ti panag-skate kadagiti amin akita ti ayayam. Ito yung pinakamasayang hindi mo ma-explain. Ang pag-i-inline kasi yung hinahanap mo yung adrenaline na pumapasok sa'yo na yung parang pump ka na tumumba ka, tatayo ka ulit na parang gusto mo ulitin ng ulitin. Tapos pag nakuha mo yung pinaghirapan mong yon, yung success at yung makukuha mong saya ay kakaiba. Parang yun. Sigon met ni Justin, nakairwa na nga gayayam iti inline skates, gapu iti binukol da a grupo ken nabailan na anay represent ti Baguio City iti nasawa ta ayak ti ayayam sa J Antipolo ken Baler. Sigon met ni Adrian, stress reliever na ti inline skates, tunggal dumalupos kang kukana ti saana a maawatan a parikot. Para sa akin nung nagsimula ako, nalilibang ko pa yung sarili ko pag kunwari may problema po ako sa bahay, ganun. Pag nai-stress po ako sa school, kung nag-skate po ako, parang nawawala po lahat ng problema ko eh. Tapnumat mapalawa pay ken makaguyogoy kadagiti agtutubo ni Julius, binukol nati Baguio aggressive inline culture, tapno mangisuro kadagiti mangkayat nga agadal iti daytoy. Babaan iti nasawa kita ti sports, mabalin ang mairepresent kadagiti agtutubo ti Baguio City iti daduma a lugar. Nupay, bukod da agastos ti aramatanda iti panagsanay da. Imapila iti tulong ti Baguio City LGU gaputa awan ti suporta amaw awat dano kumpara kadagiti daduma a klase ti sports asop suportaran ti LGU. Mataas ang potential ng mga taga Baguio sa sports na to kasi ang advantage namin, like ang mga taga Baguio is yung high altitude. Kumbaga mas matagal kaming hingalin. Here, nanalo kami sa Baler, best trick in the longest rail. Nakuha namin yung best trick, longest rail. Tapos last April, yung sa Davao national competition yun, qualifying for Bleeding Cup Indonesia kasi yun. Impatangda at ipanag-ayam ti inline skates kat saan abisyo gaputa may isa a klase ti sports daytoy. Christian kanina para iti Pagilian.